أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, Mansa baa, Mansa kallanjee, meŋ ye n niyo sindi bii fanaŋ ma, kunuŋ diyaamuta jaŋ, ɲiŋ plateforme to, plateforme miŋ ye a loŋ ko Ram Sabally bi jee, Ala la mansayaa be n kaŋ. A si ke noo Momodou Sabally faŋo la nomba bi jaŋ ne. A si ke noo Binta Sabally hani feŋo te jaŋ. A wuluuɲoolu bi jaŋ meŋ be ko Ram Sabally ɲoolu niŋ ɲoolu. Hani feŋo te jaŋ. A si ke noo a diŋolu kono moo bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ forumoo kono. Kaatu a si ke noo a niŋ a diŋolu bee te kuu kiliŋ. Ŋa audio le moyi, Binta Sabally ko Sekouba Jarju le mu a diŋo ti, a ka duwaa puru Ala si Sekouba Jarju samba député buŋ kono. N be a fo la Binta Sabally ko, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Binta Sabally, Ala de subhanahu wa ta'ala mansa seniŋo le mu, a buka feŋ muta fo feŋ seniŋo. Wo le ye a tinna Ala buka naafikoo kanu. Ala buka moo kanu meŋ ka baadiŋ kuntoo ke. Ala buka moo kanu meŋ ye a loŋ ko i baadiŋo be kuu to waatoo miŋ na, i nakita a la, i ye moolu janfandi i baadiŋo la. Binta, Momodou Sabally be secrétaire général yaa la waatoo miŋ na Yaya Jammeh nooma. Binta Sabally, i ka taa le faŋ, hani Momodou baadiŋ sutuŋolu lafita naki la, i ka duŋ a niŋ i teema. I ka duŋ Momodou niŋ wolu teema, Binta Sabally. I buka paree Momodou niŋ wolu faŋolu ɲaa ye ɲoo je. Bayiri n jiri Momodou be wolu la haajoo meŋ jaara la. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyo seneyaata. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la feŋ te a la feŋ ti. Wo ka a tinna i ka baŋ tambi le Momodou niŋ a baadiŋolu niŋ a teeroolu niŋ a kanunteelu teema, puru moolu kana feŋ soto noo Momodou Sabally bulu, waatoo a be secrétaire général yaa la Yaya Jammeh nooma. Bari bii, wo Binta Sabally le keta baadiŋ kuntulaa ti. Binta Sabally, nte namonee ite faŋo la, nte maŋ a loŋ ite moo siifaa ɲaadii le, bari biriŋ ŋa i la nataaloo je faŋ ko, biriŋ ŋa i la nataaloo faŋo je n ko, ɲiŋ be ke la teŋ ne, ɲiŋ be ke la moo siifaalu ti, wo le mu tooɲaa ti. I be siiriŋ wo siiraŋo meŋ faŋ kono, i ka a minta ko tuusiitaa, tuusiitaa miŋ ye a loŋ ko a be simbiriŋ, niŋ i maŋ a maa, a buka i maa. Niŋ i maŋ a maa la, a te i maa la. I be kura fajiri wo siiraŋ kono, i ko Sekouba Jarju miŋ ye a loŋ ko a ye Ala janfaa, a ye Kiilaa janfaa, a ye UDP janfaa, a ye Gambia diŋolu janfaa mennu ye i la kartoo dii a la. Ala si baataroo kanu? Ite niŋ Sekouba Jarju bee be kuluŋ kiliŋo le kono. Ala te alitelu la duwaa jaabi la. Ala te alitelu la duwaa jaabi la de. Busumbala constituency, wolu maŋ ke moo dankatoo ti. Wolu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ko i fuuta le, i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ duwaa jaaboo soto. Wolu maŋ ke moo ti mennu ka Ala janfaa, i ka Kiilaa janfaa, wolu ye a loŋ ne i ka meŋ ke. So, niŋ ite niŋ Sekouba Jarju be baatariyaa la, Binta Sabally, ite niŋ Sekouba ye baatariyaa. Bari niŋ a bota Ala bala, inshallah, Ala buka naafikoo la duwaa jaabi, Ala buka janfantuŋo la duwaa jaabi, Ala buka wuloo la duwaa jaabi, Ala buka moo la duwaa jaabi meŋ ye a la moolu janfaa. Ala buka moo la duwaa jaabi meŋ ye a baadiŋolu janfaa. Ite ye a miira i ka hadaaɲiroo miŋ ke, i ka moolu le hadaaɲi, maybe i si a minta ko, i si a fo ko i ka Momodou Sabally le hadaaɲi, walla i ka Ram Sabally le hadaaɲi, i buka wo le hadaaɲi de. I la dankatooyaa niŋ i la dinkuruyaa meŋ ye a loŋ ko i dankata family kono. Wallahi, i ka wo le fintindi, i ka wo le lankenema duniyaa ye. I ka wo le lankenema duniyaa ye de. Fo ite ye a miira ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moo meŋ bee ka wuuru Momodou Sabally ma. Fo i ye a miira Momodou ye kuu le ke i niŋ bee baŋ? Hani, Momodou maŋ kuu ke i niŋ bee de. A la londoo meŋ be a bulu. Londoo meŋ be a bulu, bankudiŋolu be suulariŋ wo le la puru a ye taa parliament kono a ye dookuwo ke jee. Bari kaafiroolu buka soŋ Ala la moo kendoo la. Wo le ye a tinna, Iblisa la'ana Allahu alayhi, biriŋ Rasuulu wuluuta luŋ meŋ na, sallallahu alaihi wasallam, Iblisa wo siira a kumboo la, a ko a la baluwo duniyaa kasaarata. Bayiri ate ye londoo soto ɲaa wo ɲaa, a maŋ Rasuulu sii. Ate planita ɲaa wo ɲaa, a maŋ Rasuulu sii. A ye a loŋ ko Rasuulu be daameŋ saayiŋ, Rasuulu naata waatoo meŋ, nte la mansayaa wo kalafilita le saayiŋ. Teyi wo le keta. So ɲiŋ mansakundaa kaafiroolu, i te soŋ na Momodou Sabally ye duŋ parliament kono, wo ye tara jee, wo niŋ wo kaafiroo ɲaa ye ke naandi. A si jala mutoo ke a la kurutoo kono, ali wo mamburu ye jaa baataroo. Bula be wolu bulu. Moo karambali jaahili niŋ i maŋ i bulubaa niŋ i maraafoo bondi ɲoo to. I be baatariyaa la bankoo kaŋ. So wolu te soŋ na. Wolu te soŋ na Mama Sabally niŋ wolu siifaalu, wolu ye tara parliament kono. Bari niŋ i ye a je banku diŋolu mennu ye a loŋ Mama Sabally niŋ wolu doolu faŋolu maŋ deŋ feŋ na, aniŋ i maŋ deŋ fara la sako fara bulu. I be faa la a la kuwo la. A la londoo i ye wo le je, aniŋ a la dinkendeyaa. Aniŋ a la dinkendeyaa, bari noo nte Mamadi maŋ kuu ke ɲiŋ moo bee de. Bari i ye a loŋ ne ko niŋ a dunta parliament kono a be bankoo bondi la le. So niŋ ite karambali jaahiliŋ, meŋ maŋ janaaba kuuɲaa faŋo loŋ, i maŋ saloo faŋo la mustahaboolu bondi ɲoo to. Meŋ be ko ite Binta Sabally. Niŋ ite ko ite ka finti, ite ka i baadiŋo le koŋ. Ite moolu si ne ite ke jele feŋo ti duniyaa. I keta jele feŋo ti duniyaa, i be ke la jele feŋo ti alikiyaama. Bayiri ɲiŋ duniyaa bee be looriŋ, i bee tara jiibee ke, i be a fo la ko ɲiŋ musu malibaloo, a ɲiŋ musu daaji kontaŋo, a ɲiŋ musu jaahiloo, musu kaafiroo, a te keeriŋ. Moo meŋ ye a baa baadiŋo faŋo jamfaa. I baa niŋ i faa be kaburoo kono. I be i danka la. I baa aniŋ i faamaa, wolu mu Ala la moo kendoolu le ti de. Wolu be kaburoo kono, i be i danka la. Moo kendoo niŋ a faata, a bala jaatoo le ka taa, bari a niyo ka tara duniyaa kono le. Alkuraanoo le fo, moolu ɲininkaa. I be kuwo kurundiŋ baatariyaa, baatariyaa ke kaŋ Mamadu niŋ Ramu Sabally la ɲiŋ duniyaa kono, aniŋ Mamadu baadiŋ konoŋolu. I bee tuloo be i la, i be kaburoo kono, i tuloo be i la. I be i danka la, i nanata ke la feŋ ti. I nanata ke la feŋ ti ɲiŋ duniyaa kono. Bari i maŋ ke feŋ ti fanaŋ. Wala niŋ i ye jondiyaa ke, i ye a jambe nooma le, i bataata. I naata taa Adama Barrow nooma, because i taata taa opposition nooma. Bayiri ite ye a je le oppositionolu, wolu ka a ke taroo le la. So ite duŋ teŋ feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ keeraŋ ti, ite te a ke noo la i taroo, ite dankadooma be tara bula la jondiyaariŋ mansalu nooma, duŋ niŋ mansa wo mansa naata i tara joŋyaa la wolu nooma. Wo le ye a tinna Mama Sabally be secrétaire général ali waatoo miŋ na, a la sinnoo bankoo ite le ka a neŋ a nooma. I maŋ paree a baadiŋ koteŋolu faŋolu ye i nakaa la. Bii wo bota palaasoo to, i keta a ye baataroo ti. Niŋ Mamadu ye palaasoo soto bii, ite le be bula la a nooma, hani Mamadu ye daakee faa, i si a la daakee neŋ a nooma, Binta Sabally. So ite le kuwo buka moo kamfaa, ite mu dankaroo doroŋ ne ti. Wo baatariyaa diyaamoo meŋ ka wo ke, n diŋo fele, n diŋo fele. Ite niŋ i diŋo bee mu Ala la baataroolu ti, atelu bee halakita le. Moo meŋ ka Gambia jamfaa, i ye Ala jamfaa, i ye Kuraanoo, i ye Kiilaa jamfaa, i ye i kali Kuraanoo la. Ite ko i ka wo kamfaa, i ye kay jamfaa, faasa, ali bee baatara. Ite naata i baadiŋo jamfaa, ali bee baatara. Ala be kiitiyo tee la le, a te baayi la. Ali ŋa rango sambi waatoo be sii la. Inshallah. Seekuba Jaaju baa te a jamfaa la, ite baarinkee la kuwo la. Seekuba Jaaju faa te a jamfaa la, ite baarinkee la kuwo la. A baariŋ musoolu be wo le ɲaama, a teeroolu niŋ a kanunteelu be wo le ɲaama. Bari wolu baa futuuta le biriŋ somandaa fo tiloo boyita. Ite baa futuuta biriŋ somandaa fo tiloo boyita. Bari ite naata ke dankatoo ti family kono. I keta family la dankatoo ti. A sotota le. Hani annabiyomoolu jamaanoo, moolu sotota mennu ye a loŋ wolu mu diŋ dankatoolu le ti. Seydina Nuhu alayhi salam, biriŋ a be diyaamu la a diŋo ye, a ko a ye niŋ a taa, a ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye nte maŋ taa. N be tu la jaŋ ne, niŋ yankankatoo naata, n si sali santo. Yankankatoo maŋ a diŋo tara jee, a ye a halaki. So ite fanaŋ mu wo siifaalu le ti family kono, Binta Sabally. Ŋa a miira niŋ ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka malu, i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a silata Ala la, i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye baadiŋyaa daafaa, ite maŋ ɲaŋ na loo la faŋ, ite ko i ka kampaaɲoo ke moo to, hani a tara ite ŋaniyo maŋ tara Mamadu ye. Ite ɲanta i dee la le tuk, i ye daabutoo soro, i ye sii a kaŋ. Tombi moo te a loŋ na i be daameŋ faŋ. Wo si sutura. Fo Ala domandiŋ niŋ i niŋ wo futata alikiyaama, i niŋ Ala si a bo ɲoo to. Bayiri Mamadu be secrétaire général yaa la waatoo miŋ na, ite Binta Sabally le ka duŋ Mamadu niŋ a barindiŋolu teema, i ka duŋ Mamadu niŋ a bari musu koteŋolu teema, i ka duŋ Mamadu niŋ moo koteŋolu teema, puru i kana Mamadu daa noo feŋ na niŋ Mamadu si feŋ dii i la. Wo buka a tinna Mamadu ɲanta meŋ maakoyi la, a maŋ wolu maakoyi de. Bayiri moo le mu a ti miŋ ye a loŋ a ye Ala loŋ niŋ a ye Kiilaa loŋ, a ŋaniyo seneyaata. So niŋ ite ko bii wo Mamadu Sabally, ite ko i ka wo le jamfaa baataroolu kamma. Baataroolu ye baatariyaa baaroo ke, ite fanaŋ ko i ka kafu wolu ma, i niŋ i ka baatariyaa ke, ali ka Mamadu Sabally jamfaa. Wallahi, ite niŋ Mamadu be kiiti la le yawmal kiyaama. Bayiri ite ye baadiŋyaa le kuntu. So, misilima kaafiri miŋ ye a loŋ ko, ite maŋ janaaba kuuɲaa faŋo loŋ, meŋ be ko ite Binta Sabally. Ite maŋ janaaba kuuɲaa loŋ, i maŋ salijii mutaɲaa loŋ, i maŋ saloo la faroo loŋ, i maŋ a sunna loŋ, i maŋ a fadaayil loŋ, i maŋ a mustahabu loŋ. Ite la duwaa si jaabi? Moo meŋ ye baadiŋyaa kuntu, wo la duwaa si jaabi? Ka a fo ko Ala maa Ala ye a kaɲandi. Ala seneyaata le, a buka feŋ muta fo feŋ senoo. Ala daa te dankatoo kuu to. Moo meŋ dankata, Ala daa te wo la kuu to. Ala daa te moo la kuu to miŋ ye a loŋ ko i ka i baadiŋolu jamfaa. Ala daa te moo la kuu to miŋ ye a loŋ ko i ye i kata kampaanoo le ko i be loo la bankoo le, i maŋ loo bankoo ye. Seekuba Jaaju be wo moolu le kono. Fo Busumbala constituency, fo wolu ɲaamaata le, wolu ye i la kartoo dii Seekuba Jaaju la. I ye a miira i ka hadaa ɲiroo miŋ ke, i ka a ke moolu ye, i ka a ke i faŋolu la, i ka i la daaji kontaŋyaa niŋ i la dinkuruyaa le lankenemandi duniyaa ɲaa koto. I te a baayi la de, i be a fo la le de. I te a baayi la, i be a fo la le. Bari nte fanaŋ niŋ ŋa i la kumakaŋo moyi waati wo waati, nte ye a wuli koomaa, n be a jensi la le. Moo wo moo niŋ ko i be baadiŋyaa kuntu la, Ala be i siyo kuntu la le. Ite moo halakiriŋo doroŋ ne ti. Biriŋ nte ɲaa ye ite nataaloo je i be kura fatiriŋ, fo siiraŋo le kono, fo i be bankoo le, fo i be siiraŋo le faŋ kono, m maŋ a loŋ. I ka a minda ko tuusiita. Biriŋ ŋa a je n ko no doubt. I muluŋo be jawuyaariŋ ko moo meŋ ye a loŋ ko i ye a niŋ Firawuna le fara ɲoo bala. Binta Saba, ite moo ɲewu diŋo te keriŋ. Mamadi Sawo be looriŋ ite ma jaŋ ne, ŋa taa de, ate baayi la hani kese kiliŋ, inshallah. Bari i ye a loŋ moo meŋ buka malu fanaŋ, moo mali baloo. Niŋ Mamadi Saba naata ke feŋ ti duniyaa kono, a jawoolu mennu be ko ite niŋ i ɲoŋ la, itelu le be naki la a la ko kuuna manaŋ tara keriŋ kunuŋ. Moo ɲewu, moo halakiriŋo nteŋ feŋ ti. Haa. Bayiri Mamadi Sabally kuŋo be faariŋ ne tep. Nte na mana Mamadi Sabally moyi a ko hok. A la update o foloo. M maŋ a moyi de, a si ke noo a ye a ke. Bari nte na mana Mamadi Sabally la update kiliŋ moyi. A ko a beeta Binta Sabally la diyaamoo fo kaŋ. Mamadi kuŋo faata le de. Bari komeŋ n ka meŋ fo i ye, kendoo ka bo furee bala le, furee ka bo kendoo bala. Haa. Ite mu ali la family kono jaka faloolu ti, ite mu ali la family kono fureelu ti. Bayiri Seeku Ba Jaaju, wo baata baariŋ-kewolu jamfaa la. Ite Binta Sabally la kuwo la. Seeku Ba Jaaju, wo baariŋ musoolu te Seeku Ba Jaaju jamfaa la Mamadi Sabally la kuwo la. Wolu la family te moo jamfaa la. Seeku Ba Jaaju ye ɲiŋ jamfaa meŋ bee ke UDP la. A baadiŋolu be nakiriŋ a bala. Hani bii i be a faasaa la. I be nakiriŋ a bala. Bayiri wolu maŋ lafi tooɲaa la, wolu maŋ ke moo ti mennu mu tooɲaa moolu ti. Wo le ye a tinna i be a faasaa kaŋ. Bari niŋ wo nta niŋ i baadiŋo ye baa tara a kaŋ miŋ ye a loŋ a maŋ ke siloo ti, i ka finti a kaŋ ne, i ye a yitandi a ye meŋ ke a maŋ ke siloo ti. Bayiri patiyoo miŋ ye ite londi, i ye i la kodoo joo i kunto, pati diŋolu ye i la kodoo joo i kunto, i ye i londi taata i kaɲeeta parliament kono, i futata jee baa tarayaa tiliŋ wo le la. So Binta Sabally, ite ka i la dankatooyaa niŋ i la dinkuruŋyaa, i ka wo le lankenemandi duniyaa bee ɲaa koto. Ka a yitandi i la ko ite dankata le, ite kasaarata le. Wo le ye a tinna i ko ite ka taa kampaaɲoo ke Seeku Ba Jaaju le. Bari Seeku Ba kasaarata le, ite kasaarata. Bayiri Seeku Ba ye kali Ala la Kuraanoo la, ko a be tiliŋ na banku diŋolu le teema. A ye Ala jamfaa, a ye Kiilaa jamfaa, a ye a la patiyoo jamfaa, a ye banku diŋolu jamfaa. I ye banku diŋolu muta, i ye i jamfaa. Ɲiŋ luwaa bukoo miŋ ye a loŋ ko constitution meŋ ye a loŋ ko i ye a fayi ɲaamoo kono, Seeku Ba be wo moolu kono le. Aniŋ wo député baa tara kotoŋolu mennu ye a loŋ ko i ye UDP niŋ GDC jamfaa. Binta Sabally, ŋa a miira ite ɲanta i daa la update o la le. Bayiri moo-wo-moo ye ite la update o je, i ka a fo le ko ɲiŋ halakita le. Moo-wo-moo ye ite la update o je, i ka a fo le ko ɲiŋ mu dankatoo le ti. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Binta Sabally, i la kuwo bala faawarata. Ite ko ite ka taa kampaaɲoo ke, i ka moolu yaamari puru i ye kuma Seeku Ba Jaaju le ma. Bon, n be update o la de. M maŋ a loŋ jumaa le mu, you know. Ite ko i ka moolu lelu jamfaa. I ko i ka moolu lelu kamfandi. I ko ite ka kampaaɲoo ke Seeku Ba Jaaju le. Bari n be a fo la i ye ko Ala de mansoo le miŋ ye a loŋ ko لا تأخذه سنة ولا نوم. Ala buka jinkoo sakaasi sii noo. Mansa Dallaa ko meŋ ye baadiŋyaa joki, a ka i siyo joki le, meŋ ye baadiŋyaa kuntu, a ka i siyo kuntu le. A be ɲiŋ kono, i baadiŋo be fisamanteeyaa ɲiniŋ na, i ye i baadiŋo jamfaa, komeŋ Mamadi Sabally la kuwo be ɲaameŋ. Binta Sabally, a si ke noo, niŋ Ala meŋ ite maŋ taa beŋ, i niŋ i baadiŋolu be loo la alikiyaama, Ala be kiitii la i niŋ i teema, a si suŋ noo i la jahannama diŋo faŋo la. A si suŋ noo i la jahannamo faŋo la.